Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sarah Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-nni diɣ ɣer-wen, akka la tettwalim. Voilà, nniɣ-d d les muffins salés, ha-t-a. Walit-ten amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid, dagini, ha-t-a, mi tt-id-gezmeɣ daxel, amek tella. Ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim amek i tent-id-ssewweɣ, ha-t-aya. C'est juste kan di leɛnaya-twen, win iwalan la vidéo-yagini, ma ulac uɣilif, ur n-abonné ara, ad yabonné, mačči s ddreɛ, mačči bessif. Voilà. Ǧǧet-iyi-d akumentiṛ ilhan, ay txedmem, c'est juste d lkuṛaǧ kan ara yi-txedmem. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tabaɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Ihi, dagini, acu i ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ le bol. L'essentiel, qasset s le bol i wen-ihwan. Dagini ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ lmizan, kul yiwen ad yessexdem ayen umi yezmer. Nniɣ-d xedmeɣ yiwen, ad rnuɣ nnefs, ha-t-a. Ad rnuɣ nnefs, xedmeɣ yiwen d nnefs. Voilà, dagini ad s-xedmeɣ tapakit, tapakit ara s-xedmeɣ n la levure chimique. Voilà, ad rnuɣ ad s-xedmeɣ taɣenǧawt n sskeṛ. Taɣenǧawt n sskeṛ kan. Ad s-rnuɣ ciṭṭuḥ ifelfel aberkan. Ad s-rnuɣ, bien sûr, taɣenǧawt tamecṭuḥt n lemleḥ, parce que akken twalam d les salés, ilaq ad sɛun lemleḥ. Dagini rniɣ-d le bol yeččur ara mliḥ, yeɛni qerḥ-iyi ufettus-iw deg ugzam. Uzemmur aberkan. Voilà. Voilà, voilà. Et voilà, dagini acu ara s-rnuɣ diɣ? Yiwen n le bol ufermaj. Afermaj tesɛam, maɛlic. Nekkini twalam-iyi-d ttaɣeɣ-d winna s lmizan. Mačči s lmizan, bon, yella win izemren yerna t-id-yaɣ akken s lmizan, nekk ttaɣeɣ-t-id kan akken d arulu-nni, ur skiddibeɣ ara fell-awen. Ha-t-a, voilà. Ad nmilanji yakk akkagini. Wagi tura ad t-ǧǧeɣ de côté. D'accord? Wagini tura ad t-rreɣ, ad t-ǧǧeɣ de côté, ad d-uɣaleɣ ɣer wayen nniḍen. Dagini, acu ara xedmeɣ nniḍen? Dagini d qedduḥ nniḍen, d anda wen-ihwa rwit-tt-id, ad ṭṭfeɣ nnefs, ha-t-a, nnefs, nnefs toujours s lbol-nni, nnefs uyefki, ad s-rnuɣ nnefs n zzit. Voilà, parce que lbol-agi ufsu-agi yettawi aṭas. Voilà, nnefs n zzit, neɣ tzemrem même ad tesxedmem, isem-is, la margarine, udi, ad tessefsim, win yebɣan. Nekkini ur wen-skiddibeɣ ara, xedmeɣ-t, atan twalam-iyi-d, xedmeɣ-t s zzit. Dagi ad s-rnuɣ snat n lyaɛut nature-agi-nni, yettak-as lbenna ama yack-it, snat. Hata. Voilà, voilà. Voilà, ad s-rnuɣ tamellalt. Voilà, nɛawen ad s-rnuɣ tamellalt. Voilà. Ad t-rwiɣ yerkulli. Ad t-sxelḍeɣ akk qbel dagi. Voilà, walit-tt amek i terwi. Dagini tura ad ddmeɣ wagi. Wagini xedmeɣ abrid n amezwaru, ad s-t-smireɣ. Tura tebɛet-iyi-d kan dagi acu ara wen-d-iniɣ, ah. Voilà, ad t-id-smireɣ akk akka, fiḥel ma ḍeyyɛeɣ deg-s. Ha-t-a. Dagi tura ad neṭṭef, ad t-nerwi yakk, ad t-nmilanji yakk. Ma twalam iqqur, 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 iqqur mliḥ, iṭṭef iman-is, tzemrem ad s-ternum ayefki, ah. Mais normalement ad d-iffeɣ swaswa kan akkagini. Ha-t-an, iffeɣ-iyi-d très bien. Ha-t-an. Parce que tella lfarina yettessen. Ma twalam lfarina-nwen teswa-yawen, akka, rnut-as ciṭiṭuḥ uyefki. Voilà, ad d-iffeɣ, iṭṭef iman-is, ah. Ur d-ittaṭṭaf ara, ur d-itteffeɣ ara liquide. Ha-t-a, walit amek i d-iffeɣ. Ha-t-a, ha-t-a. Ad d-iffeɣ, iṭṭef iman-is. Voilà, ad syiɣ ad t-mélangiɣ mliḥ. Ha-t-a. Voilà, très bien. Ha-t-an, ha-t-an wamek i d-iffeɣ. Voilà, iṭṭef iman-is, ah. Et voilà, dagini nekkini sɛiɣ le moule-agi. Kunwi sxedmet le moule i wen-ihwan. Akka, tzemrem même ad txedmem le moule ameqqran, akka, ad txedmem le moule ameqqran, après ad tgezmem d les tranches. Nekkini comme sɛiɣ wagini, même tzemrem ad txedmem deg widak n les madeleines, ma tesɛam widak n les madeleines, wid isem-is, wid deg wacu nxeddem les tartes, le moule deg i wen-ihwan, tzemrem ad txedmem. Voilà, dagini tura ad ɛemreɣ. Voilà, ur tettaččareɣ ara mliḥ mliḥ. Bon, dagi ad sneqseɣ ciṭṭuḥ. Voilà, yerna d acu ara d-cufen, ad d-cufen ay acek-iten. Dagi xedmeɣ-as ciṭṭuḥ n zzit. Xedmeɣ-as n zzit, rniɣ-as n lfarina. Voilà. Twalam amek teṭṭef iman-is? Voilà. Voilà, ad tent-id-ččareɣ yakk akka. Voilà. Et voilà, ččureɣ-tent-id dagini, ad ṭṭfeɣ ifelfel azeggaɣ, ifelfel azeggaɣ. Voilà, ad s-xedmeɣ akk akka. Ay, amek i d-yetteffeɣ. Yani, yugi-yi-d yeffeɣ bien, maɛlic, ad t-id-ssetbaɛeɣ akka s ufus-iw. Voilà. Et voilà, dagi tura ad s-rnuɣ akk cwiṭ n lefromaj sufella. Voilà, ad s-geɣ kan, ad s-t-id-xedmeɣ akk akka si daxel. Et voilà, ihi, walit amek i d-ffɣen. Tura acu ara sen-xedmeɣ? Ad ten-rreɣ ɣer lfur, ceɛleɣ-as i lfur à 180, ad ten-rreɣ ɣer lfur n trisiti i bɣiɣ ad ten-rreɣ. Voilà, mi i d-wwan s wadda, mi walaɣ cuffen-d irkelli, ad sen-necɛel winna sufella, ad d-izwiɣen ciṭṭuḥ. Ur ẓriɣ ara lefromaj-agi d ajdid i t-bdiɣ diɣ ass-agi, ncallah ad yili d win ara ɣ-d-yizwiɣen. De toute façon, akken i d-iffeɣ, l'essentiel, lbenna. Et voilà, walit amek i d-wwan. Ma nniɣ-awen, ata, yan nekkini sehlen, hata, hata, sehlen maḍi maḍi ad d-kksen. Walit-ten amek i d-wwan. Ad syiɣ kan ad wen-d-gezmeɣ yiwet. Voilà, amek i t-id-serseɣ. Dagini, c'est juste kan bɣiɣ ad wen-d-ddmeɣ yiwet, ad twalim amek i d-tewwa. Akken tennuɣem tannumi yid-i, ḥemmleɣ ad wen-d-zegneɣ. Voilà, oh. Waw, waw, waw. Ma nniɣ-awen d ttawḥid, d ttawḥid. Twalam? Walit-tt daxel. Aha. Aɣyal. Aha. Et voilà, ihi wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo-yagini. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣen takit ass-agini. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi teqqimem yid-i. Teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. A wen-iniɣ ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ncallah kul seggas a ɣ-d-ittaf bxir. Ihi akka, ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.